Hnub no kuv yuav luag qha peb ua hauv tshuaj cawm me nyuam sav na, es siv lub lauj kaub dlej no no na. Es kuv yuav has lus Hmoob hab kuv has lus Meskas na. Today I'm gonna show my kids how to make herb to save your pregnancy. If there's something is not right and you already have your baby inside of you already, you're already pregnant, but something is not right, you have stomach ache or you spot bloody, then you have to make this herb to save your baby. Ces hauv tshuaj ntawm no ces yog ua lug noj lub sij hawm koj twb muaj me nyuam hauv plab lawm tab sis koj ho tau ua txhum los li cas rua koj ces lub cev ces koj ho nchuav nchuav ntshaav los yog pum pum, peb Hmoob has tas pum pum paaj no na yom, ces peb muaj me ntsis ntshaav ntawm peb lub chaw tub tub hov xws li peb twb muaj me nyuam lawm tag tag twb tsis muaj ntshaav tab sis peb ho muaj ntshaav no ces peb ua lub tshuaj no noj na. Use the egg, one egg, siv ib lub qai ntsug rau cov tshuaj na. Es hauv tshuaj cawm me nyuam sav no ces yog tsob txhav laaj ntawm no na. Tsob txhav laaj no no ces lub npe Meskas ces hu ua Eupatorium fortunei no na. Eupatorium fortunei. Ces lub npe lus Hmoob ces yog txhav laaj, lus Hmoob Dlawb ces yog ntiv no na. Ces thib ib yog qhov no no, tsob no. Ces thib ob ces yog lub ntsab haws ntawm no na. Lub ntsab haws ces yog has lus tsis meej no yom, has lus Meskas no yom, peb ntsab haws no xwb na ces yog lub haws tab sis peb yuav lub noob xwb. Ces peb siv lub no lub npe yog hu ua Anaman Costatium no tab sis kuv has tsis tau ib plag kuv muab sau rau hauv no xwb yom, kuv has tsis meej. Ces thib ob ces lub no ces siv cov noob, ces siv cov peppercorn los fwj txob no, fwj txob no. Ces peb siv cuaj lub fwj txob na. So we use nine peppercorn and these we have to use, peb siv cov noob ntawm no xwb, cov ntsab haws ntawm no, ces siv cuaj lub no, ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xyaa, yim, cuaj. Then we use nine of the seed and then we gonna smash it. Ces muab tuav tuav na. Ces muab tuav tau lawm, ces dle cuaj lub ntsis ntawm no na. Tab sis yog cuaj lub lawm, koj dle peb lub xwb los tau, dle peb lub no ces koj dle luj zog cuaj lub no ces koj xaav tas tsam ntau ntau heev noj tsis taug na ces koj dle cuaj lub no ces dle miv zog na. So you're gonna pick nine of the Eupatorium fortunei. Then you're gonna pick nine tip, but you could pick it smaller. Ces peb dle cuaj lub ntsis cov txhav laaj, cov ntiv ntawm no na, ib lub, ob lub, peb lub, plaub lub, tsib lub, rau lub, xyaa lub, yim lub, cuaj lub. You gotta pick nine tip and then I'm going to wash it. Peb cuaj lub ntsis xwb ces muab ntxuav dlej na. No yog kuv qha peb ua, yog thaum kws ua hauv tshuaj ces lwm tug ua rau koj noj, tab sis mas yog tsis muaj tuab neeg ua no ces yus ua yus na. Ces tso dlej npau npau no ces muab tag tag ces siv ib sab teg lawm xwb na, tom qab koj dle tag ntawd ces siv ib sab teg xwb. Ces koj muab mos mos li no, muab smash, then put in the pot. Then put a little salt into it. Muab me ntsis ntsev rau kom yus noj taug hab na. Yog tsis qaab ntsev ces yus noj tsis taug na. Tab sis thaum koj muab lub qai rau lawm ces koj txhob dlu li los tsis pub dlu na. Ces muab cov hwj txob hab cov ntsab hawv tso rau na. So you add the almonds, starting and the kuv has tsis meej na, and the black pepper in, and the salt. Then the egg, okay? Then you break the egg, and you use one hand, two hand to open, that's okay. And then don't stir to break the egg. You can fix it to make sure it's okay, but don't stir, don't scramble the egg. Txhob muab dlu kom tawg na. Cas lub qai nws nyob nws hov nws npau nws, ces nws txawm tawg los tsis ua caag os. Ces ua li no ces sav ces noj xwb na. So do not stir, just cook until it's cooked, and then eat it. And it should be another person cook it for you, or if nobody, you can cook yourself too. Then that's it. Turn off the stove. Then it'll be ready to eat. And when you eat, it's better to use one hand only. Thaum yus noj ces yus siv ib sab tes noj hab xwb. Tsis tas li ntawd, yog has tas muaj lwm leej lwm tus ua ces yog tus quas yawg ua los yog nam puj ua rua yus noj, tab sis yog tsis muaj leej twg ces yus ua yus los tau na. Es hauv tshuaj no ces zoo li no xwb, ces noj li no xwb na. Es yog has tas koj muaj me nyuam hauv plab es pheej nchuav nchuav ntsaav lub no ces koj ua, koj noj li kws peb lub tej na, ces nws zoo lawm xwb os. Es kuv has daim video no ces kuv has lus xaus li no xwb na. Hauv tshuaj cawm me nyuam sav no ces yog li no xwb na. So this is the pregnancy save your miscarriage. So make sure you not miscarriage. So this is the end of the video. And thank you very much. I see you next video. Bye.